sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadag iti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. Hello kada kayo amin, kumusta kayon? Naimbag, naragsak na bindisyon nga aldaw ti Domingo kada tayo amin. Iti daytoy agundaway, isagot mi manen kada kayo dagiti compilation ti agsasarono a drama tayo. Ngamsakbay na, kaya't kumanpay nga idanon tinabara apan ang kablaaw ko kada kayo amin nga awan malabsan. Hello kadagiti kakabsat adumdum ngeg ditabalasiw taaw, nang nangruna ditadapaar ti London, United Kingdom, Hong Kong, Singapore, Canada, Saudi Arabia, Abu Dhabi, Dubai, Qatar, California, USA, Kuwait, Amman, Jordan, Brunei, Milan, Italy, Seoul, South Korea, ken dita Taiwan. Kumusta ti panawan dita Taiwan kakabsat? No ipalubos ti Apo ang mga numakapasyar kami dita Taiwan inton bigat. September 23 agingga inton September 27. Agkikita tayo dita kakabsat. Hello mat, kadagiti kakabsat tayo an ayat adumdum ngeg dita depar ti Aringay, Bawang ken Aguo La Union, Ilagan Isabela, Ilocos Norte ken Ilocos Sur, Nueva Vizcaya ken Nueva Ecija, Sultan Kudarat, Cagayan Valley, Cabangan Zambales, Apayao, Abra, Tabuk Kalinga, San Miguel Ramon Isabela, Cordon Isabela, Binalunan Pangasinan, San Mariano Isabela, Bagabag Nueva Vizcaya, Baguio City, Benguet, ken Aminan Ajak na inaganan. Awatan nyo ti sipupuso a panagyaman ko kada kayo, gapu iti kanayon ngayon kay panagdengdengeg ken panagkom-comment kadag iti drama tayo. Welcome met kadag iti kabarbaro a subscribers. Sapay kumatag tultuloy ting kay panagdengeg kadag iti sumarsarunupay a drama tayo. Intay nga ro denggen dagiti agsasaruno a drama. Ti surat ngayon tayo kanbiag ita, ket nagapo ka ni pagayam tayo Amabel, manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, Jakon agpalpalikaw pay. Kidawek nga ilingad na kumalatan itinagan Amabel. Taon 2008, idinagam-am mo kami kani Daniel. Nagayan ayat kami itilasod ti tallo atawan, sa kaminto nagkalaysa. 2012, idiinpas ngay ko ti kakaisuna nga anak mi. Kabayatan ti panagden nami, nadlaw ko ti kinakirmet, wino kinakuripot ti asawak. Kwarta na laeng ti mabirbirukan na. Nukas jay adumawatak, saludsudan na adagos no pangusarak iti kwarta. No ibagak nga igatang ko kadag iti masapsapol iti uneg ti balay, ibaga na nga isukanon ti gumatang. Gapu iti kastoy nga ugali ti asawak na panunot ko ti agtrabaho. Aginggang ada nangawis kanyak nga agabroad. 8 idin ti tawon ti anak ko. Driver ti van ti asawak. Kanayon ti panagbiyahe na, isu asaan na unay ama asikaso ti anak mi. Pinagyan ko nga rod ti inaudi akabsat ko ije balay mi, tapno adda mga sikaso iti anak ko. Ditoy ko nga rodan arugyan ti agsalaysay. Antipulin! Apay ka di Jonathan. Already na kung itulod kong sukunan iji pagadalan. Kabalak timapan, kan agawid asisyak. Ay, saan ang mabalin ah?
Ong tanak ni mami, no saan ka nga itulod kan sukunan? Di wa ibagbaga. Secret talaga ito, auntie. Saan nga rod mabalin? Saan mat nga idaw dawat? Ang kasanon no adada ka sa mapasamak ka. Di siyak ti mapabasol. Saan nga, Rod? Basta di na kun itulod ita, kan di naksukunan inton malam. Jonathan, saan kumanatang kan ti ulom? Agtongtong palak lang itibilin ni mami kanyak. Baro akto pa yan. Di ka madanagan, takabaala kung tibagik. O sige, ang kasaritak pa'y ni mami, itikas na, di naktuong tan. Wan, basta ibagam kan ko nga oray di na kun itulod, kan sukunan. Ngamin, kabaila kun nga oray si Syaklaan. Kabailak nga orag may saak. Day tatibagam kan ni mami auntie. Nasayat mo ta nakawag ka bakit? Apag iso, aday bagak. Anya dayta, Daniel. Adawan nga ilaklako di barkada. Napintas. Kabarbaro pa ila day jay. Kumpleto ti papeles na. Katagan ta ko ma. Iti kasta, adamot makuna sa nikwata. Ang lakay. Adamot ki di basit nga ornong ko bakit? Nayunam langan, iti kasta, maited kun ti down payment. Sayang no ilako da iti sa bale. Mabalin ka no nga oray 3 gibbs ti balance. Imbag no kabailan ta abayadan lakay. Amumot abasit lang ti sweldok dito Hong Kong. Kabalan ta, basta pag tinulungan ta bakit? Agtipid kami pa ilang tapno makaurnong tamanan. Ha? Ala ka din, umanugot ka din. Iti kasta, adan tumutin bukod tavan. Kaya adan tumutin ibibiyahik. Kaya awan ton kabingay ko iti mapasadaak. Bukbukod kunton. Manong Daniel, amang ano mabalin amang ibati ka iti igatang ko iti pangrabyan mi. Kan igatang ko matlangan iti balunan ni Jonathan inton bigat iti pagadalan. Apay na ibusan ayat ti adobo asi datayo iti kalman. Ti amukot adopay mo tinabati. At dapay, nabangles mat nga rudan. Ay, kita mahapulin. Diyak kaya't nga damasay sayang amakan dito balay. Sayang ti kwarta ama igat-gatang kada kita. Ha? Kontrolom nga minti ilutom. Di mo unay kaadwen. Tapno sana mabangles. Uwan manong. Adto iti nga gasot. Adupay mo ti bagas sana ya. Uwan manong. Adupay mat. I-budget mo da ita para itisidain tayo ita. Ken para inton bigat. At dabiyahik ita. Rabiin to siguron. Inton agawid hak. Iso si kapela ti makamo dito balay. Uwan manong. Dagiti bilin ko di mo liplipatan. Iddepen nyo amin asilaw sakbay ang maturog kayo. Ken siguraduin nyo ang naka-unplug amin asaksakan. Saan kayo nga agbabad nga agbuya iti TV? Masapa kayo ang maturog. Ne, adapay klase inton bigat. Uwan manong. Hello, mami. Kumusta ka ngay? Kumusta ang ti trabaho? Okay lang ang anak ko. Da kayo ngay, kumusta kayon? Kumusta ti panagadal mo anak ko? Pudno ka di, adi na kan itultulod kan suksukunan ni Antim Aponing, iji pagadalan nyo? Oh, yeah! Nakababayin ngamin, mami. Siyak lang ang titultulod kan suksukunan ta. Katawan dakto pa dagiti kaklasik. Anya? Katwan. Isungin bagak ka ng tipulin na di na kun itultulod kan suksukunan. Okay, ngam kita ang tidalan mo Wan. Nang runa ti panagbalasiw mo. Kita umpay nga umuna dagiti aglabas alugan. Siguradum nga awan lugan sa kanto agbalasiw. Uwan ka di, mami. Don't worry. I can manage. Ay na, kailiw ka unay anak ko. Kaano ayat ti panagbakasyon mo, mami? Mabayag pa'y anak ko. Aywan, ni Dadim, si Mangpet ka din. Awan pa'y. Kanayon ang marabyan nga agawid. Adamat tay masapang nga agawid. Ngam jay laban, tilinlinisan na. Uwino saan? Kanayon nga agre-prepare. Saan ang matatao dito o nagtibalay? Ay, kastamat nga rudye amam. Nalabos, ti kinagagat na. Nagagat ang imot. Ha?
Apay, di nakakadik-ikan iti kwartam? Mangted ang masapul nga daramidet. Iba unak pa'y sakbay nga kanak. Kas kumay iti agsakto. Agtimpla iti kape. Gumatang iti agduduma api sa tilugan iti auto supply. Ay na, ay una yan. Ala, di mo latang suksukwiran di amamuan. Basta saan nakalakit di akabilan kan ungtan. Tungpalam latan no anya ti pangibaunan na kan ka. Basta saan lakit di adakas. Wan, mami. Ibagam la ang kanyak no marigatan ka kadagit ipapaaramid na. Ibagam kanyak no ungtan kan kabilan na kawan. Wan, mami. Kumusta kay mo ti panagadal mo? Pulain anak ka. Okay lang, matatang. Exam mi nga rodan into no next week. Iso aday ito madamati pa nag-review. May kitsay-saya ate ma. Iti kasta ka makalpas ka iti kursom. Saan nga minabulakbol ti pampanunutang. Ni tatang mat. Saan mat Kan may sa amoyo mat nga da ni Jonathan abambantaya. Ay, wine. Kumusta Japak? Kini, agalas 3 sign. Anyat oras ti dismissal daya, ta siya kung ti mapanmang sukaon. Orayam latan asumang petatang. Katno dinan kayat nga itulod kan sukunan ni pagadalan. Baro ka nun. Iso akabailan na kanun ti agmaymay sa asumer ka nagawid. Ay, mabain siguro Sa bagay, baro matkit din ni Jonathan. Ay bili na mata kita natilugan nga aglabas sakbaya bumalasew. Ado ti mak-aksidente ita. Tatang, isumati ka na yun kung ay bagbagakin ko na. Ay, kumusta mo ni Daniel? Yak maranranaan tunggal umayak ditoy. Kanayon nga awan. Ay na, busy nga agman-maneho iti van tatang. Kanayon nga agbiyahe. Isu asaan ang matatao dito'y balayda. Bilibak iti kinagagat ni Daniel. Nagagat ang kuripot mo. Tipidan na kamikit din iti makan. Kan daduma pa'y amausar dito'y balayda. Ultimo pa nagusar iti kuryente. Tipidan na. Apay adagayam ugali na kasta. Awamot na ibagbagan ni Manang Mau. Ay naamuyo matan ni Manang Mabel tatang. Saan ang matagtagari? Aging ga akabailan na. Saan mo amang ngagreklamo? Nalabit ngay supay ti may sa ama kagapuno apay anagambrod. Manang Mabel, apay adi mo imbaga nga dagayam kurkuripot to'y asawam manang. No kasta, impakat namanan ti kasta nga ugali na. Katwan mat, ultimo masida, di na kayat nga da masayang. Di na kayat nga da mabangles. Sayang ka no. At apay iti na minsan, agbirok iti naimas amasida, ngam di mat nga rod mangtad iti may gatang. Ay, kunak ano dinan aramidan ti kasta kada kayo. Bayam, tanayunak to ti ipaw iko kan kaapang allowance mo. Iti kasta magatang yu ti kayat yu asidaan kini Jonathan. Talaga ka di akas di ugali ni Manong Daniel, manang? Ay, jak man amo. Adda nga min pakaruan na day tatao. Numaminsan, mayatmet. Numaminsan, kumaro ti kinaimot na. Angam di mulatan ikaskaso ading ko. Tinapatag saan na kayo apagar-aramidan iti dakas. Saan matkit di manang? Nasingpat mat. Ngam kaslawan bibiyang nakada kami. Basta't isang kadagulit na, kat saan nga agsayang iti makan, agtipid iti kuryente, danom, kanda duma pa mausar dito'y kusina. Bayam, taibagaktukan ko na inton agsarita kami. Ay, saanin manang? Amang ano ibaga nang agipulpulong ak. Saan? Awan rumbang apagdanagam. Siyak ti makaam mo, ading ko. Agyaman ak angarod no kasta, manang. Saan pa'y kadingay mauawag ni Manang Mau? Pulain? Kauawag na lang, idi kalman tatang. Apay, aday bagayo? Kwa. No, aday bagayo, mabalin tayo mat ngawagan. Mamangan, umadamat ti trabaho na. Nagbakasyon ka no ti amo na. Iso nga agmaymay sa laeng ijay ni Manang. Mabalin ang makasarita urayan niya nga oras.
Kasta. Uwan, tatang. Ay sige man, awagam. Mangibaga kiti kwarta na. Bareng adamay pabulod na. Ne, apay, pangan-anwan nyo kumaitibuludan niyo, tatang. Na-short igatan ko kumaiti baka. Sa nabalay tabayadak tumutlang apaman maidil ko dagiti baka. Mabit lang nga rod tawagan ta ni Manang Mabel, tatang. Bakit? Adaluti ngay lakla ko da dito asidag ti balay. Kurso na dak ti lokasyon na. Gatangin tan. Lote ko nam, Daniel. Wen, 500 square meters. Ni, nalawa mo ta. Manungay mo ti panangila ko da. Amangan no saan tamat akabaalan lakay. Nalakalang. Kabalan ta dayjay. Ininutan ta. Nakasarita kung ti akin ko kwa kat imanungot nga oray binulan ta bayadan. Aya? Masaya nga anak ngamin ta napintas da dya lugar. Mabalin apatakdaran iti balay. Kalpasan na, ipaabang tan tumutay. Sabagay, adu itan ti kasta negosyo. Ti agpaabang. Naku namon bakit? Binulan tumot nga agawat ka iti kwarta Ay kat kita am nga rod ana imbag alakay. No nalinis mo't lang ti papel na. Wen. Siya kung ti makamu iti dayta, bakit? Apay, mano atawanan ni Mabel ija abroad, Daniel, anak ko. Agtalutawanan ananang. Ne, apay, asaan ang nagbakbakasyon nga eh. Next year to kanu magbakasyon. Ay, kasta. Nabayag gaya mo tikada na ija Hong Kong. Wen. Husto lang matikaada na ijay. Iti kasta. Makapundar kami mat kadag iti mabalin na pagbiyagan me. Inton bumakit kan lumakay kami. Ay, una. Agtrabaho kayo nga agtrabaho. Kabayatan na napigsa kayo, pay. Ay, husto kayo nanang. Ay, kumusta ngay mati bibiyahe mavan? Napigsa mo lang. Ay, una. Nangruna, no arkila. Ay, nasaya at ang arod no kasta. Agurnong kamat tapno matulong ang mati asawam. Narigat ti biyagi jabal lasiw taaw. Agururno nga kamat. Ang basit lang Ngamin, pagtintinulungan mi mo't abay bayadan kan Mabel tayo luti aginatang may. Mayat matkit day ta nakagatang kayo matanitisan ni Kwayaw. Asino nga'y tinakanagan ni Jay Lutay. Day transfer yo ka day ni tinagan yaw. Unang, conjugal property. Nagan mi adwa ka ni Mabel. Ay kanasaya at matangarod no kasta anak kaw. Ala ka agawan nyo ati agurnaw. Tapno adan to pagadal ni Jonathan. Apay nga akurang mo to impawit mo, Mabel. Ay, kwa Daniel. Nang tudak ngamin ijay balay. Kasapulan kanu ngamin ni tatang ti kwarta. Iso a pinabuludak pay laang. Ken ninayunak met ti allowance ni Pulin. Apa ni nayo ng pailangay kat mangmang tedak mat iti igatang da iti sidanda ka ni Jonathan? Tangdan ng tidaduma amangay aywan iti anak ta. Ay. No kastamot lang gayam ang mabaybayadan ti kapsat mo. Siyak lang ti mga iwan iti anak ta. Total, dakkel mutan. Surwan lang ti aglaba ka nagluto. Iti kasta, amuna dagiti trabaho dito balay. Daniel, saan mo't nga iti baybayadak ni Pulin? Siyempre, mang tedak mo't iti pangallowance na. Ay, awanan ti adu pa asaw. Ibagam kan ni Pulin ta oray pumanawon dito balay. Siya kung ti makamu ang mga iwan ka ni Jonathan. Daniel, Inton maminsan, di mon ik-ikan ni tatang mo. Itad mo amin kanya kasweldom. Amumay, asaan ta pa nabayadan ti luti aginatang ta. Dakkel pa ti balance ta. Ita, ingkakit din itad ka dakwada ti kwarta mat-mat gadam. Ay, sayang Agtipid ka mo't Nay, apaya nagawid ka ngay Pulain. Ay, jak man amo ka ni Manang tatang. Pagamon, tabasta kunanamot nga agawid ak pailang. Panagkunakot nagapad ka ni Manong Daniel. Ngam di na laang maibaga. Anya? Ay, Gusto matkit di Ta makapag-concentrate ak mag-review para iti finals mi. Jak ngamin makakonsentrate ti jabalayda. Kasla ka na yun nakasipsiputan ni Manong Daniel. ah, Un tatang,
Kaslaban bantayan na dagiti garaw ko. Ay, di awanan ti kadwa ni Jonathan. Asino nga yan ti agluto iti kanain kan dagiti balunan na. Kabailan ni Manong Daniel day tatang. Basic. Kan maysa, nanaka man ni Jonathan. Amo nang ti aramidan na tatang. Mami, masapul ko ti uniform. Usarak into nagsala kami. May saak ngamin kadagiti napili ag-perform inton panagbenga. Aya, ay kat nagsaya atin no kasta anak ko. Ang kabailam ka di. Amangan no di mo mat kabailam ti darang ti init. Sapay adayo ti pagnaon nyo. Yakang yaka, mami. Ako pa. Okay nga, Rod. Kat, nangan ka ka din? Una, mami. Inmay ni Antipulin itay. Inmay nakinlotwan. Ngam nagawid adagos. Intix ko ngamin ni daddy. Kat kinunana apaawi din. Awan ka di ti assignment mo? Nalpas ko na. Nagpasuro ak ni Antipulin itay. Kabayatan ti panagluto na. Kasta ka di? Mami. Maturog ka nga rudan, Juan. Iti kasta, saan ka mapuyatan? Baliwan tanto manin tagsarita, anak ko. Sige, mami. Ingat ka dita. I love you. Wen, anak ko. Agyaman nak. Agan-anad ka kumamata ka na yun. Nang runa iti ipapan mo iti pagadalan. I love you, Jonathan, anak ko. I love you, mami. Bye. Hello, Mabel. Oh, apay akas lang makaungungot ka, Daniel. Di mo't kunak nga ipauit mo amin kanya kasweldom. Apay nga akurang mo't tento impauit mo. Ay kat nangibati akmat iti para kanya. Nangibati akmat iti gastusat ditoy no kas di arumwara. Ti ko namkit de. Inikam manan di kabsat mo. Ken pati mo't tan di nalaing nga amam. Di mo't imbagak adi mo idapaw-pawitan. Apay talaga natangken ti ulom. Daniel, pamilyak mo't ida. Iso apang nga asim, tadinak kumamot paritan amang tad kadakwada. Wala, ngam siyak ti asawam. Iso arumbang lang nga rot asyak ti pawitam. Siyak amin ti pangtadam iti sweldom. Daniel. Maudin da ito'y Mabel. No pawitam pa ida maminsan, agsinatan. Daniel. Ulitat, maminsan pa pawitam ti pamilyam. Talagang agsinatan. Nalawag mo't siguro kun kaday ta. Jack amuno anya a klase ti panunot ti adda iti asawak. Imbis asurwan nak nga agbalin na parabor iti pamilyak, saan tasurwan nak met amangimot iti pamilyak. Banag a Jack maaramid, ngamin saan nak akasjay a klase ti tao. Imbes nga agawid kapilitan nga inrinyok manen ti kontratak, gaputa kasladyak payla ang kabailan asangwan ti asawak. Nang runa kat sang kaibagana ti sina. Miss F, maumuma akon iti kasjay nga aramidan ti asawak. No bilang taagsina kami, kasano dagiti na ipundarmi anakanagan kada kami adwa. Miss F, anya nga tatirumbang nga aramidak. Sapay kumata matulungan nak. Tuy pagayam mo, Mabel. Ken ka pagayam, Mabel. Iti maudi apasat to'y surat mo, kasla pagpilpilyan na kan ti asawam. No isuna, wenno ti pamilyam. Banag, asaan kumaarumbang a mapasamak. Panagkunak, kurang kayo laang iti komunikasyon. Ti kasayaatan nga aramidem, agbakasyon ka kat agsarita kayo iti nalapat. Padasan nyo nga ornosan ti amin, bareng saan nga agtungpal iti panagsina. Ngamin, sayang met ti binukalyo a pamilya. Kang runaan a panunutan nyo, ket ti anak nyo. No may papanmet kadagiti sanikwa anakanagan kada kayo, mabalin mo ti agpa-advise kadagiti amam mo mga abogado.
ngam sapay la kumata masulbar matlaang ti parikot yung agasawa. Alakastan pagayam mabel, kat pagyamanak unay ti ingka panagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti surat nga intay kan biyagita kat naadaw iti pakasaritaan ti pagayam, akayat na ti agpailingad itinagan a Melanie. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan a Melanie. Tubuak ti Curimaw, Ilocos Norte, ngam agtrab-trabaho ita dito'y Baguio City. Nakapagsurat akmet tapno inak ibinglay tinagbalin apadas ko. Barang malag-anan met to'y barokong ko, numayibkas ko tirik-rik naak. Agingga ngamin itakat na lang tupay laang itilagip ko, ti pasamak anang ipaay iti saem iti biyag ko. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rudan ti ag salaysay. Kayat ka sa wanday na nga agayan ayatan, Melanie. Katwan inaklon ka nga rodan, di agayan ayat tamutan. Ay na, agyaman ako na, Melanie. Kunaklakid din no awan namnamakan ka. Anya? Ay na nga tanong dumanong kami. Iti kasta, pagsasaritaan tayong ti panagkalay sa ta. Anya? As in? Talaga akayat mo kat dumanon kayon adagos, Oliver? Una, 35 kon. 32 mon. Mapanan ti tawan. Amang ano saan tanton amadaan ti anak. No itantantapay lang ti panagkalay sa ta. Wen ngam awan pa'y makatawan manipod na gamamuta. Kan talulaang matabulan ti panagaram mo kanyak. Amamon tapay kumamat at itunggal maysa sakbay ngagkasarta. Ay kit mamamutan to ti tunggal maysa ka data. Kabayatan ti panagden nata. Ay ayatin ka. Ay ayatin nakmet. Isungawan nga rot parikot. Agkalay sa takid din ta na sa papay. Magagaran ako na maadaan iti anak. Anya? Sika nga rod isuti ko na mo, Oliver. Nakaluto akong bakit. Mangan ka pa'y. Sakbay asumrag ka iti trabaho. Ay, no, wow. Nagsaya at katgaya man ti ada asawa na. Ada agluto, aginaw, aglaba, kan aglinis dito yung apartment ko. Siyempre man na. Di mo't inkarik apagserbian ka. Aginggat mauli nga anges ko. Bakit? Alawanan. O, kat agidantan amangan lakay. Guna. Anto iti plato, kan kutsara. At imatin na po'y. Agyaman naklakay. Kati paborito mapamigatan. Daing, kan linambong nga ugot ti kamuti. Wow! Talaga nga mom dagiti paborito ka. Una, rumbang lang amok. Tas ikakat nga ron ti asawak. Mala, manganta nga ron den lakay. Aywan kayam. Kunak man no kunam amapan kaagsapol iti mabalin mo apagtrabahuan. Ay, uwen. Rumuarak, apaman na makapanaw ka bakit? Aglinisak pa ito apartment. Hello! Good morning, everyone! Good morning. Wow! Nasapa kayo na, Melanie. Yes, of course. It's Monday, you know. Ay na, blooming ang Mrs. Friendship Maaliwalas ang mukha. Sinabi mo pa. Oo, ikaw na. Ikaw na ang bagong kasal. Ay, oo, Ay, bonggacious friendship. Ay na, saan laday ta? Bagong sibog pa'y, Ay! Sika talaga, Maki, Pero
kumusta nga kadamat kaidan na friendship? Siyempre, naragsak. Ngamin, ada kain inagaw ko iti ulas. Ada agluto, aglinis, kan aglaba kadagiti mureng ko. Ay, wow! Bongga! Ay, nagsayatan nga no kasta friendship. Sana all. Ay kat agbirok kamat ngaminan iti kapkap na kam. Tapno saan kan apuro sana all. Kumusta nga iti panagsapol mo iti trabahom lakay? Ada ka di matlaang na-applyam? Ay, awan pa yung bakit? Nagmalmalama ka nagsapsapol ili. Talagang awan? Okay laang day talakay. Patsyak ang makasapol kan tumat laang. Sabay ko mga rod bakit? Wen, di ka di maawanan iti namnama. Ay, win gayam. Anya day ta, Oliver? Ang mga nuwad da kwartam dita mabalin na buludan. Pangan ano am iti kwarta lakay? Maala ko may iti hulugan na motor. Iti kasta, nalaklaka ka makasapol iti trabaho. Narigat ti agkumkumyot namin. Narigat mo ti magmag na. Sapay nagpulot ti panawin. Sana bale, tasyak to ti mang bayad iti binulan. Sige. Manungay ti kasapulam tapno makayruar ka iti motor. Umanay siguro ti 5,000 bakit? Okay. Agkuyog tangaro darumwar inton bigat. Tamapan ko i-withdraw ti kasapulam a kwarta. Ay, uwan bakit? Ket agyaman ak unay Kumusta kayo mat ditoy, Melanie, anak ko? Okay kami laang matnanang. Imbag man ta nakapasyar kayo? Tadda na kay baga kanya. Nga aging gaita kat awan pa'y kano trabaho ni Oliver. Ha? Di mo ibaga si katimang bibiyag kan ko na. Kuha nanang. Saan lang adayta? Nangala pa'y gayam iti hulugan a motor. Di kat sika tagbaybayad iti dayjay. Wala nang. Angam di kay madanagan. Ta saan mat ngagsarsardeng ni Oliver ngagsapsapol iti pagtrabahuan na. Inal daw matarumrumwar nanang. Sigurado ka at trabaho ti sapsapulan na. Ha? Ne, anya ti kayat yu asawan nanang. Ay sos, agpaliw ka na imbaga na ko. Saan aga puta ko na ama panagsapol iti trabaho kat mamati ka matadagos. Nanang, amok asaan yu akayat ni Oliver para kanya. Ang agasawa kamin. Iso apa nga asi yu ta aklunan yun ni Oliver akas manugang yu. Aklo nagtaw, inton maipakita na talaga asaan apud no ti atap ko kankwana, Melanie. Atap yung anya, nanang. Asadot ti lalaki anak ki asawaam. Ha? Mano abulan ang tinapalabas. Manipod ko na nga agsapsapol iti pagtrabakwan na. Nga maging gaita, saan pa'y anak kasapol? Imposible mo't daytan, Melanie. Ang damat ti motor ni Oliver dito eh. Saan nga taarim mo? Oliver? Oliver lakay? Sa dino ti ayan mo? Anya day jay? Nagpiksa nga urok. Itinsamat silid mi. Oliver! Uy! Oliver! Sigaman gayam bakit? Anyat orasan? 2:00 iti malam. Nagsapa ka na nagamit. Di mo't 5:00 ti dismissal nyo. Wen, ngam nagsakit ngamin ti ulok. Iso na sapak ang nagawid. Kastaya, umay ka man nga rotag kay data bakit? Mabit lang lakay. Ag-shower pa'y kuma, barang mapukaw ti sakit ti ulok. Saanan, umay ka kiti. Nabanugak ko nakmat. Madamdaman ton, okay? Anya? Ay! Anay ko, apay nga agsipat ka ngayon, Oliver! At lalaki man niya? Anya? Apay nga rotag di mo kayat? Oliver, nabanugak ko nakmat. Amo matalaga po akiti trabaho. Te ko nam kiti. At dalalakim iso adi mo kayat. Di ta ka manlangan. Ni, kat papanamon nga eh. Inakagbirok iti pangipapasak iti iliw ko. Anya, Oliver! Agsubli ka dito
Ay! Oliver! Uminom ka lang, insan. Ag-order ka lang, itikat mo. Tasyak ti makamong agbayad. Ay, kat mo na insan. Data, kati kaya-kayat ko ka, Oliver. Hay ang buhay. Siyempre mata. Mga opisina ti asawa ko naman. Dakkel ti sweldo na. Ay, man kaya man niya. Kada nasagap ko at dama, gininagawid ako lugar tayo, insan. Anya day ta, insan Mario? Pulimat gaya mo kano damelan ni, tisan ama ka anak. Anya? Di mat kayat mo una yan timada na ti anak, insan. Uwi na. Ang mas dawag. Taging ka ita. Saan ngagsigog ti asawak? Ada ka din makatawan yung agdenden na. Awan pa'y matkid ya. 7 bulan pa lang tinapalabas. Manipod nagkalaysa kami. Tinasayat. Iba kami ti asawam. Tagpakita kayo iti doktor. Saan nga ta nasapa una, insan? Manulang mat abulan ti panagden nami. Naimbag kumaano, natawanan mo it. Ay na insan. Nasay-sayat. Diyan nasapsapa amamuam. Tapno amum ter aramida. Ay. Sayang ti puli mano bilang. Melanie! Melanie! Nabartag ka, Oliver. Bibiyang mo. Apa yang aking kaita di ka madlag sikugan. Lupus kan saman. Oliver. Puliyo mo kayam ti sana makanak. Ni manang mo Shirley. Awan anak na ka ni bayaw mo aruni. Kan kastamot ni manong mo Ramel. Awan mo anak na iti asawa na. Iso anak ang punda iti ubing. Apa nga itala na amiris ko. Salbag! Oliver, nabartag ka. Tinasayat, maturog ka pailaang. Agsarita tanto inton mausawan ka. Jakat na maturog. Rumana! Anya, ang nabartag ka. Ang mga nonya pa'y ti mapasamakan ka. Agsinatakitin! Oliver! Nalawag tinangig mo. Agsinatan ko na! Agsinatan! Nawatam! Nay, abayin! Ano tayo daw ita? Friday, friendship. Ay, thanks God, it's Friday. In short, TGIF. Apay ka di, ha? So, kapag Monday, maaliwalas ang mukha. Pero kapag Friday, madilim ang mukha. Di naman pagang angawan akas tamaki. Ay na, kasanumot ngamin friendship. Saan mo ta na maidrawing ti ropam ka po iti kinaliday mo? Unang paiso, Melanie. Nadlaw mi ti kinaulimak mo kadagi tinapalpalabas nga aldaw. Saan ka mo't asigod akastan? Apay, ada ka di parikot? Diyak man mo. Ngam, kasla nagmaliw mo ni Oliver. What? Anong ibig mong sabihin, girl? Nagbaliw ko nam? Kasano, friendship? Kanayon mo anabartag nga gawid. Kansan lang adayta. Kumahabil pa eh. Huh? Ay! Wrong. Why? Bakit apay? Sinong nangyari? Ay na, sus apo pakawanam. No ti pa nagbartak, okay lang ang siguro. Angam no kumabil, ay, daytan ti saan anasaya at friendship. Ay, saan lang adayta. Kanayon na pa'y nga isider ti kinaawan anak mi paylaang. Ipilit na apulimi ka no ti lupas. Isungaging gaita katsak paylaang agsikong. Ay, grabe mat ni Oliver. Imbag kumamit no nabayag kayon nga denden na. Angam saan mat, awan pa'y makatawan manipod nagkalaysa kayo. Ken may sa... Ay, wrongness. Sana nasaya at day tanga Oliver. Jack magustuhan, tigas tanga ugali na. Kat, anyang iti planom itang friendship. Diyak pa'y amo friendship. Kasaritak pa'y siguro iti maminsan ni Oliver. Ang no talaga nga ipilit na ti kay kayat na. Nasaysaya at siguro no agsina kamin. Nasaya at matasimbang patkan, Oliver. Aday baga. Kayat ko nga agsarita tayo tinalapat. Pangaasim, taurnusan ta ko mati amin kada ta, Oliver. Awanan ti rombang urnusan ta pa'y Melanie. Kinapod nun ha.
Imayak tapno may ko alain na iti kagawaak. Anya ti kayat mo asawan, Oliver. Agsinatan. Ngamin, di nakmat lang maipaayan iti anak. Anya, Lupus ka. Iso nga aging ga ita, ket saan ka nga agsikog. saan? Saan na pudno dayta? No manugot ka. Mapantag pa check up iti doktor. Iti kasta, maamuan tano asino ti lupas ka data. Ay na, si ka nga Rod. Tano siyak, saan kuman ang nagsikog ni Lani? Sino alani? Di babaya, pang ipapapasak iti ilo ko. Tunggal pagkidkidan nak. Iso ti pakidin na ak. Ngamin, masikugan. Kat siyak ti amatiin inawan na. Oliver. Iso adi ka mang namnamang agsinublan tapay. Alak amin akagawa. Kat pumanawakon. Makitam, kulang tupay kay. Talaga apod no ti anak ko. Nanang. Awanan ba inday tanga Oliver? Sadot lang arudan, babaero pa'y gayam. Ti pagsakitan unay tinakam ko. Ipilit na lakit din alupas ak kano. Ba nag-asaan mo't apod no? Ngamen, adamot ten anak mo. Kat iso ti tinagibid amanong mo aramil. Nanang. Ay, mala. Husto na anak ko. Awan tinasaya at nga itdun ti panagsangsangit mo. Saan mo arumbang asangitan day di alalaki? Awanan modo, bastos. Sapay la kumatawan to ti pagbabawyan na inton mauding aldaw. Amang ano day tuyan ti karmak. Kapo iti jak panangipudno ka ni Oliver ti amin, nanang. Anak ko, di mo kumapanunutin akasta. Awan basol mo. Biktima ka lang tima ko na apan na kailawan itinagan ni Ayat. Nanang. Saan man atila pang panunutom. Anya nga tano, agbakasyon ka pa ilaang. Iti kasta, makapanunot ka itinasayaat, anak ko. Kumusta ka matan, friend? Ay, wala nga Ron. Kumusta ngay? Okay ka ka din, friendship? Okay akon. Awan na rin pa nga pagdanagan nyo kanyak. Sigurado ka ka din? Sure ka? Yes. Very, very sure, mga friendship. Ay, maladingitan kami laang. Gapo iti napasamak iti married life mo. Isupay sayang mat. Sapay umadanin ti may kadwang anibersaryo kumati kasaryo. Ay, true. Ay, wan nga Rod. Ang amanyangay. Talaga siguro nga aging gaijay laangan ti panagdan nami kas agastawa ka ni Oliver. Nung nga ta imbagam, uno impud nung kin ni Oliver ti kinaaddan anak mo. Gapo iti pan nakailawan mo iti lalaki ang pamilyado. Adda nga ta posibilidad na asaan nakaasinninaan? Ay, uwan nga Rod. Ngamin, mapanagnaganan asaan ka alupes. Tadakat nga Rod anak mo. Nga isuti inampo ni manong mo. Di ba? Day talang ti jakam mo. Mabalin siguro akasta. Ang mabalin mat. Nga mga nukarkaro payagurain hak. Gaputa jak imbaga ken kuana ti kinaaddan anak ko. Ang naibagak mat idikan kuana ti mo na relasyon ko. Ay, well, that's life talaga. Ado, dagiti dumtang apasamak, asaan tayo anamnamaan. Ay, tirong ba nga aramidam itam, ag-move on ka. Bye-bye amon dahi nga Oliver. Magpakasaya sila, Sigurado, mapupuran mo ti kararwada. Gaputag lang langoy da itiragsak ti basol. Suron kon. One Miss F. Adda anak ko, itiin mo na anak relasyonak. Nailaw anak ngamin iti lalaki nga addaanan asawa. Ket tinagibi ni manong ko ti ubing. Banag, ajak in bagbaga ka ni Oliver.
Gaputa ti kayat ti pamilya ket agbalinan a palimod ti amin. Jack amo no biddo ti saan ko a panangibagaken ni Oliver. Ado dagiti mapanpanunot ko a posible a napasamak no inbagak kenkwana ti amin. Nga manyangay, talaga siguro akastoy ti makuna agasat ko. Ti maikallay sa santo matlaeng maisina. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Tuy pagayam mo, Melanie. Ken ka pagayam, Melanie. Diyak mo ti sawak pagayam, Melanie. Angam panagkunak kat nasaysaya at siguro no inpudnom ka ni Oliver ti amin, tapno awan ng gapuan na anangisina ken ka. Ngamin, iso ti makitak arason no apay nga insina na ka, ti kinaawan anak yo. Ngam sa bagay, no talaga nga ay ayatan na ka saan met kumaakas jay kalakaken kwa na, ti basta mangisina ken ka. Talaga siguro akas ta ti biyag pagayam ko. Adda dagiti dumteng iti biyag tayo, tapno mangipaay iti apagdarikmat aragsak, ken mangibati iti saem. Patsyak adumteng tulat ta ti lalaki akagasatam, alakastan pagayam, Melanie. Kat pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Ti surat ngayon ta ikan biyagita kat naadaw iti padas ti pagayam, akayat na ti agpailinga di tinagan afara, manipod probinsya ti Isabela. Kastoy man ti konana. Dear Miss F, kas pammabungad, makablaawan kayo man pay amin nga awan ti malabsan. Kas kadagiti padak nga agsursurat, kiddawak nga ilingad nak kumamet itinagan afara. Tiinnak ibinglay ita kat saan a maipapan ken ayat, no di kat maipapan iti nagbalin a padas ti pamilya gapu iti rigat ti biyag. Miss F, marigrigat kami laeng. Innam kami nga agkakabsat, ngamda kami laengan kani ading ko ti adda iti puder dagiti dadakkel mi, gaputan ang asawa metten dagiti dua a lalaki nga inauna. Timet dua pay adda iti sabali a lugar a makitagtaged. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idi adda akon iti high school. Elementarya pay laeng met idi ni Jordan. Kastoy man dagiti pasamak. Nanang, eksamin inton umay alawas. No saan kami kano ang makabayad, aging gainton bigat, saan kami kano ang maka-exam. Ora siyak, nanang. Masapol nga agbayad akon iti test paper me. Naibos pa yan ti papel ko. Pati lapis ko kat awanan. Bimasitan iti katatakar. Ay ko. O sige, tagdis kitarak iti usarin nyo nga agi-examan nako. Ningay tatang nanang, awan ka diti kwartana? Anya ngay kumati kwarta di amayo kat napaglan met asadot. Day talamang mangan kan agil ilad ti kukuan na itagmalmalam. Di pa'y makatulong mo. Apay nga min asaan nga agtrabaho. Ay, jakman ammo di ta amayo. Ad-ado mo ti sadot na. Ad-ado ti panagil ilad na, ngam ti panagtrabaho na. Sapay kumata diyo tultuladan. Ngamin, awan masakbayan ti sadot akas kan kwa na anak ko. Nanang? Sa anak akas dyan, nanang. Nagagutak. Mapanak to pagig extra ija karwasan no kas dyan nga wan klase mi. Uray syakmet nanang. Nagagetak mat at tumultulong kada kayo ama panaglablaba kinaglakla ko. Maala, baybay anyon di amayo. Di yulatan ikaskaso. Talagaan na ito lang nanti kinasadot na. Di kayag danag. Tasya kun ti mangipamuspusan para iti aramatin nyo nga ag-exam. Unay kamutkan, Melchor. Agparparikutak iti pagbayad dagiti ubing iti pagadalan. Nasakitan ti ulok magpampanunot no sa dino ti pangalaak. Awan paykat manen isa ang tayo ang inton malam. Ngam adda ka dito'y anak ka relax. Anya kumatnam naman. Anya ti kayat mong aramida kaya? Na, sika ti makuna nga ama ti pagtaengan.
Rumbeng nalaang nga rod, asika ti mapan agdiskitar para kadagiti masapsapol dito'y balay. Kastamatan kadagiti babayadan dagiti anak tayo di pagadalan. Masadutak nga rod. Anya klase ka nga ama kan asawa. Bisinemmet ti pamilyam. Hay, makauma ti kastoy abiyag. Ura siya, nauma akmeten. Nauma akon iti kinarigat ti biyag. Kaya't kumatiag namay. Iso adinak man mandamandaran na kasta, Elvira. Tanong mauma ak, panawan kayo talaga. Anya, tasi ka pa'y tinakarit amang ibagay ti kasta. Awanan kay ti baing Melchor. Nay, adda kamot kasinsin Elvira. Apay, anya ti masapul mo? Ay, kuha kasinsin. Diyan ko nagpalpalikaw pa'y. Umaya ko maumutang iti kwartam no dapan nakabalin na Exam ngamin dagiti uping inton umay alawas. Ket awan aramaten da. Saan na bali tabayadak matla adagos. Apaman nga da madiskitar ko. No kayat mo, mabalin mo't nga uray umay kunto ikaro babaan iti panaglabak kadagiti murengyo kasinsin. No kwarta abinulod mo, kwarta mo't nga isublem kasjay. Ay katwan kasinsin. Awan parikot iti dayta. Basta pautangan nak. Kasapulak ngamin talaga. Iso na lang ta awan mo't kwartak kasinsin. Saan ka mat siguro atuleng kasinsin? Ti kunak awan kwartak. Iso nga awan mo't nga rod maipautang kuken ka. Malaksid no. No anya kasinsin? Papursyentwam kasta ka di? Ay 10%. Anya? Ay sus, nagdakulan ngay kasinsin. Ay no marigatan ka, di ure agbirok ka lang iti sabali a pagutangam. Narigat mo ta basta papautangan kalatan nga awan maganap ko a porsyento. Nang runa kat amukmat nga awan pangalaam iti pagbayad mo kasinsen. Venus, anak ko. Siyak nga rod, nanang. Imbag man ta nakaawid ka, anak ko. Wen, di magasak labiit. Agsubli akmatla ang adagos iti ayan ni boss ko. Adda nga minsi may nar nga inatindaran na nga asidag ditoy. Nagpakada ak labiit nga umay kayo sa rungkaran. Kastaya, kumusta mo ti trabaho, manak ko? Kaasi ti Diyos, nasaya at matnanang. Ni Farah kini Jordan, sa dino ti ayanda. Ay kat napanda nag-eskwela adtoy, idulin nyo ta ang mga numakita ni tatang. Imbaglaan nga igatang yu iti sidaan nyo. Ay naagyaman ako na anak ko. Dinangag ti Diyos ti kararag ko. Kinapudno na. Parikot ko unay no sa dino ti pangalaak iti pagbayad dagiti addim iti pagadalan para iti exam da. Awan imposible iti Diyos, nanang. Pudno unay dayta anak ko. Uray kasano ti kinarigat ti biyag, di tay kumaumibat kinkwana. Ngamin, mamatiak nga iso ti mangisabat kadagiti kasapulan tayo. Kinapudno na. Kagap-gapok laeng iti ayandaan tim aremi. Mapanak ko maumutang, ngampulos adinak kinaasyan. Mabalin na kano apautangan, basta 10% ti porsyento na. Ay, una yan ni Auntie Remy. May samat day di arupat kwarta. Imbag tadi kay manugot iti kayat na. Ay na, kitnodanda ni umanugot akon. Ngam, kaslaad da ng lapod kanyak. Iso anagawid akon. Kit kabayatan ti panagnak nga agawid. Nagkarkararagak. Asapay kumatadapay sa bali awagas. Tapno makadiskitarak iti kwarta. Apag gusto mo't asimmangput ka, anak ko. Day takot may sa apamanaknak. At talagaan na ayat ti Diyos kadagiti tao asaan ang makalipat kinkwana, nanang. Ay na, nabartag ka manin, Melchor. Kastam kadilatan. Talaga ka di nga awanan pagbalbaliwam, ha? Tawal na ka man. Sumanaw ka ako na. Nasipatan ka na eh. Makaumakan at talaga, Melchor. Di ka pa'y makatulong mat kadagiti masapsapol dito'y balay.
Imbes ngagtrabaho ka, saan taday tamat umin-inom iti arak tar aramidam? Nagtala ako, makarangrang ka nga. Makaungat ka, ngamin, mapaiswan ka. Awan pa'y kunamot at tulungan nak. Kit-kitaam lang arudan amarigrigata nak amang isaksakad iti panagbiag tayo. Irresponsable ka nga amakan asawa. Anay ko, apay ngagsipat ka ngay, katpud no matibagbagak. Anay ko, tingimat ko. Anay ko, nagsakit. Aksaw ka ba? Gayat mo ba yan? Nagnaumuma ka na. Ayok ka, Mel. Ay, ano? Ustan. May pangurday tayo. Walis. Pumanaw ka dito'y balay. Kat di ka nagpakpakita pa iti oray ka naman. Saan da ka kasapulan? Panaw! Manang, mabisinak una yan. Nagsakit ti tiyan ko. Kasla pa'y maulawan iti bisin. Anya? Ala, kasano da ito yan? Sapay awan pa'y mat ni nanang. Mabit lang takitaak nga dapay nabati nga ina po iti kaldero. Sige, Manang. Dapay ina po'y ading. Mabit lang kay gawan ka. Anya nga iti si Dayak. Ano sampay lang taglabay iti asukar Tinapatag makargaan ti tiyan mo. Barang adnantun asumangpot ni nanang. Ada ihawid na ama sida. Sige, Manang. Okay lang. Basta makapanganak. Mabisina ka talagan. Ala, mangan ka nga ruda ading ko. Ala, kasano da ito yan? Nagnatumatlata ti guri-guri yun, nanang. Anya nga iti aramidag. Di ka agdanag anak ko. Patsik amaikat matlaang da ito eh. Apaman asumamay ti agas nga empat umarmo kanya. Pinasayaan, labaran kayo. Barang tumulong amang pababa iti guri-guri yun, nanang. Sige man nga rod anak ko. Aywan, apay, napanandya adim. Diyak man amo, nanang. Ang mga no napanmanan ijang karuwasan ni Tata Pido. Pasensya kayo noon. Talagang amin ajak pa'y kabailan ti mapan makitagad ita. Okay lang, nanang. Saan ngamin atila pampanunutan nyo? Iti kasta, daras kayo nga agimbag. Mabit lang, mangalak iti panglabar ko kada kayo, nanang. Aging saan pa'y anaimbag ni nanang? Anong sampay lang ti makitagad tapno adda igatang tayo iti kanan tayo kan agas ni nanang. Un, Manang. Sabado matinton bigat. Masapak amapan iti ayang daan ti Rina. Mapan ko ibaga asya kung ti mangilaba kadag iti morangda. Isupay ti tangdan na kanyak. Sige. Urayan kan tumudla makawid. Saak mapan iti karwasan. Wen ading. Sumipmitan. Anyang iti pangrabyon tayo, Manang. Naibus ti bagas tayo. Iso nga inlugaw kung jabasit anabati. Iso ti kanan tayo inton madamdama. Nagrigat laki din ti agbalin na marigrigat. Naku namon ading ko. Nung atasan a pinapanaw ni nanang ni tatang. Maamiris nga ta ni tatang tikas ti arigat tayo. Nang runay ta, tagsaksakit ni nanang. Tsak amo Di ko namkit di. Ang mga no karkaro nga agsakit ni nanang. Gapu iti stress na kanitatang. Unay na ya tibiyag. La, husto day tan ading ko. Tirumbang nga ramidan ta. Katagagat ta. Kan dumiskarte ta. Iti kasta, saan tayo nga agbisin? Anya nga iti aramidam fara. Mulmulagatam metlat tandag iti nakadasar amakan iti lamisaan. Mangan kan Ha? Kwa anti? Apay, saan ka nabisinan naglaba? Nabisinan, anti. Matlagayam. Ay kat mangan ka nga rudan Magkaka
Kaimas ang makantiyan na dito eh. Namkas na jakmat makapangan. Pampanunotek ni nanang. Kastamatan ni ading ko. Manghanak iti naimas. Ngam isuda. Awan ka nanda. Farah, Auntie? Mangan kan kunakmat. Kwa auntie. Saanan? Jayak tulatan balay amangan. Agyaman naklaangan. ay unay kalakit din nga ubing aya. Mala, balkutom nga rudan dagita ang makantayawid mo. Imbagla pagsasangwan yo, balay yo. Ha? Agpaiso, Auntie Rina? Wen, malala, balkutom amin ang dayta. Urayan naklabiit, tamapan ko alaan titangdan mo ang naglabawan. Ay, sige, Auntie. Kat agyaman ak unay. Alas 5 kaya man iti parbangon. Bumangon akon. Iti kasta, masapa ak makaluto iti pamigatan mi. Ni, kasla damat tao iti kusina. Nakasasok. Ni nanang matiag lutluto. Ni, nagsapa kayo matan ang nagring nana. Apay, naimbag kayo ka din? Wen, anak ko, naimbag akon. Nalaing ngamin dagiti doktor ken nurse anangaywan kanya. Sigurado kayo kadi nga okay kayo, nana? Wen ko naklang arudan. Katagyaman akan ka anak ko. No awan kayo kin ni Jordan anangaywan kanya. Kabayatan ti panagsakit ko. Jakla amun no anya tinapasamak ko. Awan anyaman na, nanang. Ipatpatigda kayo ngamin unay. Iso nga aramidan mi matngarod amin akabailan mi tap na agimbag kayo. Saan kayo pa'y kumaunay ang nagpirpirsaan nanang? Ang mga numabagnat kayo. Narigatan. Agin na kayo kumapay. Iti kasta, anay ti panagimbagyo. Wen ka di. Madlaw ko matkat no kabailak wen no saan tagtrabaho anak ko. Isong awan ti rumbang apagdanagam. Nasaya at matasimmangpat kayon, anak ko. Nanang. Apa yan? Apay ngagsangsangit kamot ng Jordan. Ay, inuyaw kan kinatkatawan ka nung amin dagiti ka-eskwilaan na, nanang. Anya? Nga mapay. Gapoy ti bukayo abalon ko. Kanayon kano abukayo ti sidak. Ngamin, awan kwarta tayo ngay gatang iti karni. Ham, wano hotdog nga kas iti balbalunan da. Anya? Uray dagiti kaka-eskwila ak, nanang. Katkatawaan dakit din amapan makilablabada. Gwapo, ken maskulado kano ti amak. Napagklan mat asadot ken artet. Babaero pa'y kano. Saan lang nga dayta? Uyawan da pa'y tibadok. Puro kano daan. Diyak kano makabado iti baro. Puro kano inted. Ang pada tamanang. Katawaan damot ti but-but a uniform ko. Punas kano dayjay saan a uniform. Ala, huston an anak ko. Di yun ikaskaso dagiti ibagbagada kada kayo, Juan. Di yun lataidan panpansinan. Igaadyo kit di tag-eskwela. Iti kasta, makalpas kayo iti panagadalyo. Una nang, talaga nga igaad mi ti agadal. Iti kasta, makaturpusak. Jak to pulos malipatan. No siya sino dagiti tattao anang uyaw. Kandang tagtagibasit kanyak. Jordan, anak. Uray syakbat, nanang. Uray kasano ti kinariig at ti panagbiag tayo. Ikarigatak ti agiskwela. Ipakita kadakwada ang nagbidot da iti tao nga inuy-uyaw ken kinat-katawaan. Wan, anak ko. Kasta ti kasayaatan nga aramidan nyo. Pagbalinin nyo akarit, wano inspirasyon ti pananguy-uyaw, panangkat-katawa, ken panang tagtagibasit da kada kayo. Kang runaan ti amin. Di yu liwayan adawaten ti panarabay ti Diyos anamarswa. Iti kasta,
Tulungan da kayo amang ragpat kadagiti arapaapyo iti biyak. Good morning, Principal. Kaya't dakkan o akasarita. Wan, umay ka iho. Sumrat ka. Ala, agtugaw ka iho. Thank you, sir. Kinapudno na. Kinasarita nakti maestram. Apay ka no, sir. Ada ka di basol ko. Awan, iho. Imbagak ngamin kan kuha na nga ibirukan na iti ubing amabalin ko nga ikan iti scholarship. Diyan napintas ti grado na, ken naragat nga eskwela. Iti kasta, sana masayang ti itid ko nga eskolar. Ha? Ket amum ka di, asik ka tinapili na. Siyak ko na yo, sir. Wen, sika tinapili ti pagadalan nga ikan iti scholarship. Iso at imon panunutan ti pag-enroll mo iti kolehiyo. Ti asikas pumlangan, kaya dagiti gradom. Nasken apagtali na edem anangato ti average mo, iti kasta. Saan ka maikat akas eskolar? Nalawag ka di timbagak, Jordan. Wen, sir. Katagyaman ak unay. Dakil at tulong da ito'y kanyak. Saan lang para iti panagadal ko? Na di kat agraman iti pamilyak. Agyaman ak, sir, Principal. Thank you. Agyaman ak, Diyos ko. Adto iti tangdan mo ang naglinis kan naglaba, Elvira. Ay na, agyaman ak unay, Ma'am Rina. Awan ti rumba nga pagyamana, tadyak matintad da ita libre. Nagtrabaho ka mat. Iso arumbang nala nga itad ko mati umno asweldom. Basta, agyaman ak unay, Ma'am. Agyaman ak gapo iti kinasaya at yung kada kami nga agiin. Noawan kayo lang ang amang tultulong kada kami. Ay na, jaklaan mo no pangalaak iti pangbiag ko kadagiti anak ko, Ma'am. Awan anyaman na, Elvira. Aywan gayam, inton umay alawas ti ipapan ko iti Amerika. Agam uray no kasta, kayat ko nga inaldaw kalata nga umay aglinis dito'y balaywan. Ay, iwan Ma'am. Awan parikot iti daytan. Agbati matkit din ni Dexter. Isundo ti pangipaw itak iti sweldom. Di na ngamin kayat ti sumurot ijay. Mas kayat na kano ti agiskwela dito'y. Kasta ka di, Ma'am. Wan, saan matkit di aradagsan ti trabahom dito'y? Aglinis, aglaba, kan agluto laeng. Si kalatan ti makaamu amang diskarte. Basta ti kayat ko, agtali na ti kinalinis iti unag kenruar ti balay. Uwan, Ma'am. Kang runaan ti amin, di mo baybayan dagiti masetas ko. Kano mabalin, nayunampay ti agmula. Iti kasta, napinpintas abuyaan. Ayun, Ma'am. Awan rumbang apagdanagan nyo. Siya kung ti makaamo kadagiti masetas yo. Sige nga, Rod. Kat agyaman ak unay, Elvira. Mapankantuman ijay ayan daninang mo aloy da, Farah, anak ko. Apay ka di, nanang? Adda ngamin ibagbaga na amabalin ang makatulong iti panagadal mo. Ha? Sa dino kay kano, nanang? Kan asino ti makatulong kanya? DSWD kanumat, anak ko. Adda ka no offer da para kadagiti awan aramaten na nga agiskwela. Mabalin mo kano ti ang trabaho ijay, kabayatan nga agis iskwela ka. Ay na, nagsayatan ngay no kasta, nanang? Saan lang aday ta, anak ko? Tulungan da kapay kano nga ag-apply kadagiti educational assistance wenno academic sponsor inton sumrakan iti kolehiyo. Talaga, nanang? Wen, isumutimbaga ni ninang mo kanya kanak ko. Angam na saysayaat, no da kayo tagsarita. Iso amapan kanto ije balay dawan. Imbilin na matlaang ngamin ti ipapan mo ijay, taadda ka no itadnakan ka. Sige, nanang. Dumagasak to inton bigat. Agdiritsuak to ijayan, apaman na malpas ti klasik.
Congratulations, Manang Farah. Oh, sabong parakan ka, oh. Wow, adapay pa flowers ni Mayor, ah. Siyempre mo Manang. Amok ngamin nga awan boyfriend mo amang tad iti sabong. Isungay gatangan ka na. Anya? Kat agyaman ak nga rod ading ko. Aywan gayam, ni Nanang, sa dino ti ayan na. Tay Jay, oh. Kasarsarita na ti may sa aperen. Oh, ay, Daytan, agturungan dito ni Nanang. Congratulations, Farah, anak ko. Agyaman ak Nanang. Ay na, kamaudyanan na. Nagturpos ka matlaangan. Kalpasan ti ado arikat kan sakripisyo ang nagdaldala naman ako. Nagdaldalanan tayo ko naman, Nanang. Ngamin, da kayo ti adda itilikudan amin dagiti abalegik. Kat agyaman ako unay. Ngamin, nawan kayo. Amangan mo sa anak mo't anak katurpos. Gusto Daytan, Manang. Nanang, makapailuyos kayo. Agawit tekit din. Nagluto ak iti basit na pagsasangwan tayo. Anak ko, ay. Nanang. Agyaman tayo iti Diyos. Gaputasan na tayo abinaybayan. Maisubli amin kan kwa na apamadayaw. Congratulations, Ading! Thank you, Manang. Kablaawan ka, iti pa nagturpos mo, Jordan, anak ko. Agyaman ak Nanang. Isagot ko kada kayo ti diplomak. Dayto yun ti bunga nagiti bannog. Rigat, ken sakripisyo yo kada kami ni Manang Farah. Jordan, anak ko. Huston, Jordan. Kita mo, agsangit manan ni Nanang. Ha? Di kayag danag. Talwa ni Ragsak na ito'y anak ko. Numarik na yun ako mati marikrek na kita. Nalao sa Ragsak ko. Kasladyak pa'y lamamati. Nga addan anak ko ang maestra kan siman. Talaga na ayat ni Diyos. Nga minsan na tayo binaybayan. Tinarabay na tayo aging nga nagturpos kayo, anak ko. Inan-anusan mi ti rigat, inan-anusan mi ti pananguy-uyaw, panang tagtagibasit kan panang katkatawa dagiti tattao kada kami. Inaramid mi amin dagitoy akarit tapno igaad mi ti agadal. Kasi ti apo nakaturpos kami mat ka ni Jordan. Iti agdama kat addaak ditoy balasiw taaw nga agisursuro. Mamindwa iti makatawan ti panagbakasyon ko dita Pilipinas. Pasaray ag bakasyon mat ni Jordan tunggal malpas ti makatawan a kontrata da iti barko. Ita, saanan a masapol nga agtrabaho ti inami, gaputada kamin ti agberberok para kinkwana. Maikkan mi mattan daytoy iti allowance na, kat magatang kan maaramid na mattan amin dagiti kaykayat na. Kastoy gayam ti blessings no ipasnek tayo ti kumararag iti apo. Adupay ti pasamak adjakon na ilanad. Adupay ti kayat ko nga ibaga, ngam panagkunak kat umanay mat siguron daytoy tapno maka-inspire kadagiti padak a mabulbuli ken awan kaya na iti biag. Awan imposible iti Diyos basta aggagat ka. Di ka maupupay, ipasnek yu ti agadal. Saan alapad dagita tapno maragpat yu dagiti arapaapyo iti biag. Aging galangan ditoy Miss F. Ket pagyamanak unay ti ingka panang yornos para iti pan nakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Farah. Ken ka pagayam, Farah. Kablaawan ka pagayam ko. Talagamat ama ka pa-inspire toy pakasaritaan ti biag mo. God is really good. Without Him, we are nothing. Uray kasano arigat ken sakit ti mapasaran tayo, di tay kumalipatan ti kumamang iti apo. Italek tayo amin ken kuana, ngamin isulaeng ti makaammo iti turong ti biag tayo. Blessings ti sumangbay no agtalinaed tayo iti apo. Alakastan pagayam Farah, ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat, ditoy programa tayo, alagip ti napalabas.
Ti surat nga inta idrama ita kat naadaw iti pakasaritaan ti pagayam, akayat na ti agpailingad itinagan nga Angel manipod Baguio City. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan nga Angel. Nakapagsurat akmet gaputa kayat to nga ibinglay tinagbalin a kapadasak may papanken ayat. Ket patsek a makaibati daytoy iti adal kadag iti padak a dumdumngeg. Kas may sang agtutubo nga adda ditoy syudad, nasursurok ti makuna a nightlife. Ngem saan nga ammo dagiti dadakkal ko, gaputa addada ijay probinsya. Sublian taman nga rod ti tawen 2015. Kastoy man dagiti pasamak. Touch by touch, you're my all-time lover. Skin to skin, come on down my cover. Ay! Na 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 na. Ay! Okay, shot manan. Bottoms up. Okay! Cheers! Cheers! Hi, miss. Mabalin ka dito, agsala? Oy, girl. Agsala kayo kano. Siya ka din, sir. Ay, saan? Saan saman? Siyak sa tikayat ng isala. Ay, siyak ka di, cutie pie. Mabalin, miss. Okay, go. Go, girl. Enjoy. Agyamanak tapinat gamti panangawis ko kan kang agsala. Agyamanak iti panakisalam kanya, Angel. No problem. Thank you, Matt Benji. Mabalin ka diya maalat ti cellphone number mo? Okay. Muto iti cellphone mo. Ta-isave ko ti number ko. Okay, atay. Oh, dati ti number ko. I-save ko na. Okay, thank you nakapimpintas ka? Nabayagan nga amok data, Benji. Ha? Ala, okay ka? Itulog ka ni Dila, misahan niya. Sige, sige. Tayam amo ka manan kadag iti barkada, Benji. Oy, girl. Itay ka pa'y nga isam dita. Umay kakit dita mapantayo ni Jekantin. Mabisina kon. Sige. Oy, tara, Les! Oy, Angel! Ni ka di cutie pie, di ka na yun nakate-text mo, ha? Tumpak, girl. Nagtanong ka pa. Manumat na bulan akatitext mo dahil dyan, Benji. Agar-aram ka dikan ka? Well, dating gawi. Fling-fling lang. 3 months nin. Wow, ha? Iba ka talaga, girl. In fairness, gwapo na dyan, Benji. At mukhang madatong. Agree ako dyan, girl. Ang kasanon nga ni Kevin, Angel. Bayampay lang daya tao. Saan mat lang ang nagparparik na? Nalabit, ama kumikumanan kadagiti negosyo ti pamilyada. Amo yung matante business-minded. Sa bagay. Ay, anya nga tanay pabusoy mo ang kanyak ni Benji. Total, adamot ni Kevin mo. Grabe ka, girl. Apay, kayat mo tinagum-umanan ti sabali. Just kidding. Ay, so sad dengan dakman. Sige, agawaan nyo kit ditimag na. Tani, mabisinak matun. Hello, Benji. Nakaawag ka man? Wan, Angel. Kaya't ka kumangawisan. Sa dino? Ijisi ko tatambayan tayo. Ayang, kaya't ko.
Dudua tala ko ma. Ha? Uray di mo awisan da Jessa kan Jigs. Tapno masolo tamot itong kalmay sa. Sika, amangan mat no adda balak mong aramidan kanya. Awan, kaya't kala nga makaistorya. Tapno maadaan tamot iti privacy Okay, naisuti ko na. Di iso, mabiit lang nga rin tagrubata. Agkita tanto iyan. Sige, agyaman na ka. Ay, makadlamag sa. Maikawa kami Di na kami matanaw-awisan ng agsyat. Wan nga agpaiso, Angel. Da kayon samat langan adwa ka ni Benji, di ka nayo na rumwar. Da kayo tilamadmad lang yo. Puno ma. Naamamom lang da dya, Benji. Initsapwera na kami. Iti nightlife mo, Abay, kaya't mo agumura kami. Isuman pa'y, saor kayo Anya? O sige, ibagaktukan ko na nga umay kayo mat. Itikas na, saan kayo agumura kanya? Ay, true. Rumbang na lang, friend. Dapat, walang iwanan. Nang runa no inuman ti pagsasaritaan. Of course. Ngam no agpukaw kami, saan da kami ton abirbirukan? Saan kayon amas daaw? Gaga! Rang! Akala ko ba chill lang? May kasama palang taguan. Naimbang ang oras mo, babe. Kevin? Yes. Apay, di nakalipastrakan? Ay, kwa. Umanag ka, babe. Agyaman na ka. Pasensya kan. No jak imaw-awag ka nagte-text. Kagap-gapok lang amin iti seminar. Kaya't napanunod ko ti agdiretso dito Kasta ka di? Wen, kumusta ka natin? Kumusta ti panagadal mo? Okay lang, mat, babe. Kas iti sigod. Chill-chill lang. Nasayat nga rin no kasta. Angel. Kailiw ka na yan. Oray siya, Kevin. Kailiw ka mat na yan, babe. Babe, imawag ni Mama Itay. Apay ka, no? Agawid ak pala kano inton bigat. Kuyog ak agpamanila ni Mama. Ada kano atindaran na a business seminar. Ket awan mangi-drive itilugan. Kasta ka di, babe. Kaano kan tumanan ngayon agpabagyo? Dak wala nakapampanaw. Gamtimanan pa nagsublik ti damdamagam. Ay, kwa, babe. Apay, kailiw na ka di adagos? Siyempre, Sana bali. Agdiretso akto dito kalpasan ti seminar ni Mama. Sige, babe. Orayak ti pa nagsublim. Wen, babe. Basta agsingsingpat ka dito, wen? Kanayo nagtumot kit dito umawag kan ka. Wen, babe. Ni Benji ti umawawag. Gundawaya kasumbatan. Kabayatan ti kada ni Kevin iti banyo. Hello? Hello, sweetheart. Abang ito lang sumpatang tiyawag ko. Di mo pa reply di text ko. Busy ka? Kwa, Wen, pasensya ka na. Makumiko makamin ngagdaldalos dito boarding house ko. Iso adyak mo't kinit kita ti cellphone ko. Sakit naka-silent. Iso nga itak lang ang makita dagiti text kan miss call mo. Kasta ka di. Okay. Ang mabalin ngagsarak tayong itong rabi. Ha? Kailiw ka ngaminan, Angel. Kwa, busy akpe nga mi ita. Mabaling ka di nga inton bigat lang ti pa nagsarak ta. Sweetheart, kailiw ka na yan. Pangasin, taita ko man. Pasensya ka na talaga, Benji. Sa anak ang mabaling ita. Inton bigatan ti pa nagsarak ta. Okay? Sige. Inbagam tayo Namnamag nga ron ti pa nagsarak ta inton bigat, sweetheart. Wen. Okay, bye. Okay, bye. Babe, yawatan nak man iti tolya. Nalipatak tinangala itay. Aywan, mabit lang ang tamang laak iti cabinet, babe.
Nakaluto ako niti pamigatan ta, babe. Sumango ka niti lamisan, tagidan ta namangan. Kaslawan ganas ko amangan, babe. Anya? Mapingay? Jak man mo. Jak mauawatan tirik na. Ah, Kasla maulaw ha. ay sus. Tinasayat. Mapan kayo ti doktor. Ingkag pa-check up, ha? Nasken ama amuan. Nuan niya day ta amarikrik na. Tangay masikog kan. Mangbiro kak itinalawlawa apag na idanta. Siya kundi makamu ka dagiti amin akasapulan. Agraman tingas to sa mga gadal. Bantayan ka, ha? Tapno di mo baybay antin inawam. Kevin, Oh, apay akasla di ka naragsak. saan matnitikas na, babe? Siyempre, maragsa ka na. Iso na lang tapang panunutak ti panagadal ko. Di met umadalin ti finals yun? Uwan, duwalaan ng abulan ti palabsan. Oh, di, palpasan pa lang itatawan. Agawid tanto inton Sabado iji balay, ha? Yamamu ka ni mama. Sige, sika ti makaam mo, Kevin. Kaano ngay mat ngayam amuna kadagiti dadakkel mo. Kan kakabsat mo. Ay, kwa. No kayat mo, di agawid tanto mat ijay lugar mi. Itikas na, maam-am mo mat ida. Kuna, kayat ko launay, babe. Okay, agawid tanto nga rod inton bakasyon. Ni Benji man ang tumawawag. Tinasayat. I-block ko ti number na. Agraman ti Facebook account na. Agsukatak matlaangan iti number kan Facebook account ko. Itikas na saan na kun ama kontak pay. Bili, baka talaga iti anak mo abalayan. Ha? Ne? Anya ti kayat mo asawa na balayan? Bili, baka on iti kinasingpet ni Kevin. Ha? Saan lang aday ta? Narespeto kan nagagatpay. Agasem man, ta isumot ng ti agtagtagi balay. Isupay ti aglaba, agluto, aginaw, aglinis. Kan amin ang amatrabaho dito'y unag balay. Katuan aabalayan. Awan nagdumaan da iti da iti amana. Noan niya ti makitkitam itakin ni Kevin. Kastamot lang da iti asawak. Nagagat, nasingpot kan narespeto da. Saan laang akadagiti dadakkel na. No di kat agraman kadagiti nakaikamangan na. Eso na lang, tanasapa mo't apimusay gapu iti aksidente. Kabaliktaran iti asawak. Tano ka sano ti kinagagat ka ay na isumad ti kinasadot na. Iso api na nawa ko na. Talaga siguro nga isumad ti makuna agas at abalayan. Wad magkit di abalayan. Panagkunak kat awanan pagdanagak iti anak ko. Amok anatalgadan iti kasasaad na iti puder ti anak mo. Sapay ko mga rut, takasta balayan. Ang panagkunak at nasaysaya at no pagsasaritaan tayon ti may papan iti kalaysada. Iti kasta, mabindisyonan mo at ti panagdenada kas agasawa. Ay, katwan na abalayan. No siya, awan parikaw ti dayta. Pakaragsakak unay, ano kasta ti kapanunutam abalayan. Apay nga takas ti matan ti marikrik na.
Manipod impas nga ko ti anak mi ni Kevin. Kasla ka na yun ang madandanagan na. Agkaba-kaba ti barukong ko adyak maawatan. Nung amin mingmingmingak ni baby, saan damat nga agkarupropakin ni Kevin. Kasla ni Benji ti kaing-ingas na. Sana mabalin. Sapay ko mata nagbidutak lang ang iti atap ko. Insan! Apay ka din, Insan? Di ka agong ungat awan. Apay kumain nga agong atak. Apay nga kabayatan adumakdakkel ti anak yu kat kasla umad adayumat ti rupa nakin ka, Insan. Kasla awan mat naala nakin ka. Kayat ko asawan, saan kayo mat nga agkaruprupa? Sikamat, Insan. Tilay bagbagam. Karuprupak mo na. Okay, tan. Agkakaingas kami to pa iti mata. Agong. Guwapo. Sana ya. Puwera angaw, Insan Kevin. Talaga asaan kayong agkaruprupa iti ubing? Kuston. Nawawanan sa baling ay bagam. Nasaysaya at napumanaw kan. Insan. Iso ka di dahitan ti inauna nga anak yu ka ni Angel, Kevin. Uwan angkal. Dakhil kaya makin. Hanggang. Apay ngay, nga kaslawan makarup-rupa na kada kayo ka ni Angel. Saan man angkal? Anak mi nga rod, di karup-rupa mi. Ay. Uwan matkit di Hanggang. Kala, lipatan mo, tinay baga ka. Angaw ko lang dahi jay, Kevin. Sikapay latin makamo dito balay, ha? At da ngamin papaasikaso ni Mama Kanyak. Masapol nga agpamanila ak inton bigat. Kasta ka di. Katwan awan parikot iti dayta. Anong sampay lang? Sa nabale, ibaga ka ni Manang Lydia. Takanayunan natin umayin dito Tapno da kadwayo iti anak ta. Uray saanan. Kabailakmat nga uray dudwa kami iti anak ta. Sigurado ka? Uwan ko naklangarudan. Awan rumbang apagdanagam, Kevin. Apay, anaramid mo ti kastoy kanyak, Angel. Inayat ka iti nalablabas pa yung panagayat ko iti bagay ka. Anya launa ti basol ko. Tapay, anaramid mo ti kastoy. Pinagbalinnak at Kevin, apa yan? Anya ka din dagit ang ibagbagam. Adto iti resulta ti DNA test. Impa-DNA test mo ti anak ta? Wen, ngamin, masaksakit anak iti ibagbaga na iti makakit kita. Asaan kami kanong agkarkarupa? Iso ang nagdesisyonak amang ipa-DNA test. Iso ti makagapo. No apay akanayon na kiti Manila. Kevin. Linuko na kami. Nasakit tinaramid mo. Nagsakit. Pagawanan na ko, Kevin. Pagawanan na. Diyak ang gagara ti amin. Kinapod na. Inatap ko matidin asan na si kati ama ni Kurt. Ang nagbuta nga mga panawan da kami. Sino ti ama ti ubing? Sino? Pagawanan na, Kevin. Sorry. Miss F, Jack Pulos na katagari, ididamdamagan ni Kevin no asino ti ama ti ubing. Nagsangsangi taklatan adimaw dawat iti pamakawan, agingga a napagkalma na matlaang tirik nana ket nagsarita kami. Ngam kinunana nga agawid paylaang ijay lugar da. Kalpasan ti sumagmamanungal daw nagsubli ket kinunana a napakawan nakon,
ngam saan min amabalin ti agden napay, gaputa na pukawan anamin pinsan ti panagayat ken panagtalek na kanyak. Nagsakit man, ngamin karigatak nga inaklon, gaputa amukmet abasol ko ti amin. Inungong tanak ti inak, sa anak kano anagpanpanunot, sinayang ko kano ti lalaki anangayat kanyak, banag apud numet. Ita, agad-adalan ti anak ko kat addan daytoy iti grade 2. Aw-awagan kan sarsarong karan latamet ni Kevin. Kat makitak ti kinaragsak da tunggal agkit-kita da. Urayak la makalwa no kasday amangeg ko ti panangaw-awag na iti daddy. Santo ag I love you ka ni Kevin. Kasla ag flashback amin nga inararamid ko. Iti agdama kat madama nga ipagpagnak dagiti papeles ko nga agpa Hong Kong tapno agtrabaho. Bareng kunak no makalipatak. Nday to'y man ti padas ko ajak to pulos malipatan. To'y pagayam mo, Angel. Ken ka pagayam, Angel. Kunada nga rod, time heals. Anya nga'y kat nalpasan. At least, naamiris mo abasol mo. Amin a tao kat agbidot wino agbasol. Agduduma tayo laeng iti sitwasyon. Pakawanumon ti bagim pagayam ko. Iti kasta kat lumag-an meten ti riknam. Panagkunak kat husto laeng siguro ti desisyon mo nga agabroad tapno umadayo kapay laeng. Kan maysa, para matlaeng iti masakbayan ti anak mo. Kumararag ka iti Diyos kat dawatem tinaan anay apan narabay ken panangiwanwan na iti anyaman a desisyon mo iti biag. Alakastan pagayam, Angel, kat pagyamanak unay ti ing kapanagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. In your nose para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan dagiti drama compilation tayo itaalawas. Maminsan pa'y, pagyamanan da kayo manan amin. Agan-anad kayo kumaakanayon sa dinuman a lugar ti ayan nyo. Diyos ti adda amang tarabay kada tayo amin. Aging gamanan inton sumaruno nga upload tayo. Agyaman kami iti ingkay panagdangan.